Pèyè', èwa' pèyè'. Jhâghung, Pak. Mapa dhâddhi èwa' pèyè', can. Coma mon èkèr-pèkkèr ta' ghi' rèng mengngo', rèng mengngo'. Apal kèya kèng pas ngangghuy cara ca' Madhurâ ta' ghi'. Sora Sapar Molod Rasol. Lèn-bulân Madhurâ, mandi wal mandil akhèr, Rejjeb bân Rebbâ. Lèn pasa, lèn pasa, lèn pasa bân sabâl. Takèpè' bân lèn rajâ. Ma' pas dhâddhi takèpè' ta' ghi'. Dhâri ka'emma jâ nèka. Cek. Tako' bâdâ sè katondhu, tako' bâdâ sè cellep. Dhâddhi mon èpatakerjhât sè katondhu bhinar, sè cellep anga'. Tamaso' ghunana takerjhât sè acaca pas ambu, sè maèn HP pas èsabâ'. Siap lanjut, èngghi? Ngèrèng maos sholawat asghil dhimèn bersama-sama. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa asghilil zalimin bil zalimin. Allahumma shalli sayyidina Muhammad wa asghilil zalimin bil zalimin. Wa akhrijna min bainihim salimin. Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ngèrèng sadhâjâ. Allah. Shalli ala sayyidina Muhammad wa asghilil zalimin bil zalimin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa asghilil zalimin bil zalimin. Wa akhrijna min bainihim salimin. Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alladzi amarana bil ittihadi wal i'tisami bihablillahil matin. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الملك الحق المبين. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الصادق الوعد الأمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا ورسولا. أما بعد، سماحة الكرماء والفضلاء، حبائبنا الشرفاء وعلماءنا الأجلاء، para masyayikh, para kiai, langkong-langkong hadir malem mangkèn Kiai Haji Warid Baidawi, pengasuh Pondok Pesantren Nurul Jadid, sareng jhughânan para masyayikh, para kiai, sareng sadhâjâ jhughân para seppo tor sè èseppowaghi sè ta' nyebbhut asmaèpon para ajunan, namong ta' ngorangè rasa ta'zim. Pengurus Nahdlatul Ulama, Ketua MWC Pujer, Ustadz Haji Ahmad Effendi, jhughânan jajaran kepengurusan tingkat MWC yang saya hormati, Ketua Tanfidziyah Ranting NU Mengo, Ustadz Haji Abdul Wafi, jhughânan Surya Ranting NU Mengo, Lora Ainul Fatah Al-Kirami yang kita kenal dengan Ra Romi. Ternyata cora' ghântengan bân ghulâ nèka. Ghulâ la cè' pèdhina ngabâs Ra Romi, pas ghântengan. Coma ta' masalah, sè penting bânnè raddhina. Allahumma shalli ala Muhammad. Sadhâjâ pengurus Ranting NU Mengo sè dhân kaulâ molja'aghi. Ada juga teman-teman dari NU, lembaga-lembaga juga Banum. Ada Muslimat NU, ada IPNU, ada IPPNU, ada juga teman-teman dari Pagar Nusa, ada juga dari Banser, dan pencinta sholawat yang semuanya luar biasa. Teman-teman juga Majelis Sholawat Nusantara, dan seluruh masyarakat yang hadir pada kesempatan malam hari ini yang saya hormati. Tak lupa juga Bapak Dewan DPRD dari PKB, Bapak Hanafi, dan juga Ibu Kepala Desa Mengo, Ibu Hadiah Handayani, dan juga seluruh perangkat desa sè hadir malem mangkèn sè dhân kaulâ hormati, jhughân Bapak Kapolres Bondowoso sè mangkèn ghi' bâdâ è jhâlân, Bupati Bondowoso Kiai Haji Abdul Hamid sè mangkèn jhughân ghi' bâdâ è jhâlân, Gubernur Jawa Timur Khofifah Indar Parawansa sè jhughân mangkèn ghi' bâdâ è jhâlân, Prabowo Subianto, Presiden Indonesia sè jhughân mangkèn ghi' bâdâ è jhâlân. Tèghâl jhâ' dântè' ta' entara ka Mengo. Kèng ghulâ yakin bâdâ è jhâlân kabbhi sanèka. Mengo, Mengo iki, Mengo, oh, Mengo, Mengo, Mengo. Èstona la karè pasala, yu. Karena sanèka, ingat, kesalahan orang yang dicintai ada kalanya bukan karena benci dan tidak mengerti, tapi karena ingin perhatian dan kasih sayang yang dinanti. Ghulâ ingin diperhatikan, akhirnya ghulâ masalah. Coma ta' pabhendher molaè ghellâ'. Padâ bân na'-kana' kènè' ta' èngghi. Na'-kana' kènè' mon bi' rèng towana nèka ta' bâs-abâs, ta' rèng-orèngè, nèka cem-macem. Dia buat kesalahan bukan karena benci atau tidak mengerti, tapi butuh perhatian yang dinanti. Sè maonca la napa, sè nangès la sè alonca'a, tapè ketika rèng towa nèka memperhatikan, ambu. Padâ jhughân bu-ibu ta' diperhatikan bi' lakèna. Sakadhâng pèrèng ngabbher ta' èdhâi. Gellas bello cor-ancor kaman-kaman. Èssèna kalambhi la rapi kalambhina neng lemari, èpakalowar kabbhi. Bâdâ napa bhunten? Ta' ollè parhatiyân. Bânnè kèng sala polana ta' ngartè bân benci, tapè karna butuh parhatiyân yang dinanti. Mon la bi' sè lakè' ta' rèng-orèngnga sakadhâng pas ngoncor dâ' iyâ rè. Adhu, ta' kowat, ko'. Ta' kowat. Biyasana sèra jadi kaya. La, dhâddhi ghulâ èstona molaè ghellâ' masalah. Mèngo' èkoca' mengngo', pagghun ta' èparhâtèyaghi. Nèka mennanga penceramah. Toko' èkoca' sala. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Sadhâjâ sè hadir sè dhân kaulâ hormadhi, sebelum malanjut dhân kaulâ ta' bit-abit. Aponapa? Karna ngajhi ka'dinto mon bit-abit ghâllu, anèka jhughân korang saè. Bân ta' ghun koro ngajhi malolo, napa'a bhâi mon abit ghâllu ta' nyaman. Ma' bâdâ sè aghellâ' cè' nyarèng. Napa'a bhâi pon mon abit ghâllu ta' nyaman. Iyâ, pet-ceppet ghâllu padâ ta' nyaman. Dhâddhi ghulâ ta' bit-abiddhâ ta' èghi. Sè penting bâdâ sè maso'. Karna mon abit ghâllu, anèka ta' nyaman. Ngala'a dheng-seddheng, ngala'a samettona. Dhâggi' mon la metto ghulâ ambuwâ. Karna mon metto ghi' èpaksa nèka bâghliyâ' nèka. Ghâliyâ' sè molèya, oh, bâh, yâ artè laèn. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Sayyidina wa Maulana Muhammad. Para bapa', para èbhu sè samè molja, sabellunna dilanjut ngèrèng aghâbây kasepakatan èghi. Karna mon ta' ghâbây kasepakatan mangkèn nèka bahaya. Anapa? Karna padâ cellep kabbhi. Ghulâ ca'an pangarang ngangghuyâ surban biyasa. Enten kodhu kasapo'. Cellep ta' èghi. Kan mangkana èghâbây kasepakatan toko' ghi' ta' marè ceramah, è adâ' ghun koro karè kasorang molè kabbhi. Ngèrèng ghulâ atanya'a, panjhennengngan ka ka'anto nèka ngajhiyâ napa nyongngo'a pangajhiyân? Èolanga, ngajhiyâ napa nyongngo'a pangajhiyân? Mon nyongngo' pangajhiyân padâ bân nyongngo' orkes, padâ bân nyongngo' dangdut. Mon lebur penyanyiinna, nyaman sowarana, ngèdingngaghi sampè' marè. Napa polè sè anyanyi dâri artis ibu kota, bâdâ sombhângnga karcis sampè' 20, mellè. Nèka nyongngo' orkes. Dâ' remma, mon ternyata penyanyina ta' nyaman, molè ghi' ta' marè, sambi ghel-peggel. Dhâddhi panjhennengngan nyongngo'a pangajhiyân, napa ngajhiyâ? Bânnè nyongngo'a pangajhiyân. Oh, karna bânnya' mangkèn, mangkat mon mangkaddhâ, tapè dhing la dâpa' ka tempat pangajhiyân, bânnè ngajhiyâ, tapè nyongngo'a pangajhi-. Padahal mon ngajhiyâ bânnè nyongngo', nyaman ta' nyaman, lebur ta' lebur, sè penting bâdâ èlmo sè èkaollè, nèka adhânte' sampè' marè, non. Tapè mon nyongngo' pangajhiyân, polana sè ta' loco. Adâ' rè, ta' loco rè. Terakhir jhâ' onjhâng polè rè. Apa èpaketton duwâ' rè? La soro alawa', Kèyaè. Dhâddhi nyongngo'a pangajhiyân napa ngajhiyâ? Ngajhiyâ èghi. Pon, ngajhiyâ. Mon ngajhi nèka lebur ta' lebur, kodhu neng-enneng sampè' marè. Siap? Mon bâdâ sè manjheng sèttong bhâi dhâggi', ghi' ta' marè, duding reng-bhâreng, nyongngo' sanèka. Tèghâl ma' toju' polè. Paham, ènggi? Pon. Nomer dua, mon bâdâ sè loco karna ka'dinto ngajhi ta' ollè aghellâ'. Dâ' remma tahan. Mè' bâdâ romasa loco, hup. Loco polè, hup. Dhâggi' dâpa' ka compo', adhep ka kandhâng, pakalowar sè ètahan. Ha, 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 ha. Ca'na tatangghâna, "Ghellâ' mangkadhâ nyaman. Tapè sorè dimma rowa kowa?" Dhâddhi nyongngo' apangajiân, napa ngajhiyâ? Ngajhiyâ ta' ènggi? Alhamdulillah. Orèng ngajhi nèka bâdâ duwâ'. Pertama, ngajhi langsung ka Al-Qur'an, memahami, mentadabburi, mengamalkan isi yang ada di dalamnya, otabâ mèreng bu-dhâbu yang berawal atau berasal dari Al-Qur'an, dari para alim. Ka'dinto. Dhâddhi, mon ngajhi langsung, ka'dinto nèka bisa langsung ka Al-Qur'an, otabâ ngèrèng bu-dhâbu dhâri kèyaè otabâ orèng alim sè madâpa' dâ' ka panjhennengngan. Bâdâ sè palèng ghâmpang, panjhennengngan ta' osa ngèdingngaghi, ta' osa ju'-toju' sampè' marè. Napa? Sè nomer duwâ', èngajhiyaghi. Panjhennengngan mèlè sè ngajhi langsung, napa sè èngajhiyaghi? Nè? Lah, mon mèlèya sè ngajhiyaghi, ghulâ karè mator ka Ra Romi nyo'ona Baygon satengnga gellas. Insyaallah ta' dâpa' satengnga jhâm ngajhi kabbhi. Dhâddhi ngajhi langsung, ènggi. Dhâddhi mon ngajhiyâ langsung, ngèrèng. Toju' pasèpa', mata mella', kopèng bukka', ma' ollè èlmo sè possa', dhing possa' èlmona dhâddhi orèng sèpa', tèngka lakona teppa'. Mon pon dhâddhi orèng teppa' bâdâ neng mèngo', maka mèngo' nèka dhâddhi dhisa sè salpa'. Dhâ-tandhâna dhisa sè salpa' nèka bâdâ empa'. Pertama, dhi'-andhi'in orèng mon bânnè ha'an nèka tè'ang. Ka', tè' kèco'. Bu-sabu mènoman tè' cep. Judi togel nomer tè' ghâbây lapa'. Binèna orèng tè' tom, ma' rusu kèyaè, enten. Nèka memang kenyataan yang menjadi masalah di desa-desa empa' nèka, non. Pencurian, penjarahan, kemudian minuman, narkoba, sadhâjâ. Kemudian napa polè? Perzinahan. Napa polè? Nèka mon empa' nèka bâdâ neng dhisa, pelengngen, Bu, Hendayani nèka. Maka kemudian mon dhisa mengngo' pon la bâdâ tandhâ-tandhâ salamet dhâri sè empa', maka warga dhisa mengngo' nèka kemudian dhâddhi warga rukun rampa', saling pengertian, saling ngormati, ta' asa'-longsa', dhunnya akhèrat, bhunga dhunnyana, bhunga akhèratta èlompa'. Siap, ènggi? Amin. Bhunga dhunnyana, bhunga akhèratta nèka dâlem bahasa Arab, sa'duna fid dunya, fauzuna fil ukhra. Sa'duna fid dunya, fauzuna fil ukhra, bi Khadijatal Kubra wa Fatimataz Zahra. Khadijatal Kubra, Fatimataz Zahra, sa'duna fid dunya, fauzuna fil, fauzuna, sa'duna fid dunya, fauzuna fil ukhra, bi Khadijah. wa Fatimataz Zahra. Alhamdulillah, ternyata ghântheng nyaman sowarana. Allahumma shalli ala Muhammad. Menyambut tahun baru Islam bersamaan dengan Slameddhân Dhisa Mèngngo'. Harapannya adalah ke depan Desa Mèngngo' dan juga pengurus NU yang ada di dalamnya mampu menuju perubahan yang lebih baik, karena kebaikan itu akan lebih berarti apabila perubahan itu diawali dan dimodali oleh pengalaman atau amalan-amalan sebelumnya. "Wal tanzur nafsun ma qaddamat lighadin." Bahasa ghâmpangnga, jadikan modal masa lalumu untuk meraih kebaikan di masa depanmu. Maka kemudian masa lalu ka'dinto, Pak, Bu, tidak ada yang berarti sama sekali kecuali untuk jadi modal perbaikan di masa yang akan datang. Karna bâdâ orèng anèka bangga, bahkan sombong ka masa lalunya. Acarèta, "Engko' lambâ', yâ. Mobil bânnya' ko'. Mellèya apa ko', bâdâ kabbhi lambâ'." Satèya adâ'. Bâdâ sè nga' nèka. "Engko' lambâ', yâ, kol 1 ro la jâgâ sè atahajjud. Sampè' 2 jhâm ko' atahajjud. Sobbhu ghi' ta' adzan la jâgâ ko'." Bilâ? Lambâ'. Satèya? Enjâ'. Bâdâ sè nga' nèka. Kan mangkana jadikan masa lalumu sebagai modal perbaikan masa depan. Maka tidak ada gunanya masa lalu kecuali untuk kita jadikan modal perbaikan di masa yang akan datang. Masa lalu, biarlah masa lalu, jangan kau ungkit, jangan ingatkan aku. Dhâddhi, ta' osa bong-sombong mon ta' aghuna ka masa depan. Maka kemudian jadikan 1446 Hijriah menuju modal perbaikan di tahun 1447 Hijriah. Siap, èngghi? Siap, èngghi? Pon. Pertama, menyambut Muharram. Muharram ka'dinto adalah bagian dari bulan sè dhâbuna Ra Romi, ka'dinto masuk kepada bulan Arba'atun Hurum. Bulan yang di dalamnya ada banyak kebaikan, kemuliaan, karena bulan ka'dinto bi' Allah èmolja'aghi. Pertama. Nomer dua, bulan Muharram ka'dinto bulan permulaan dalam tahun Hijriyah. Dhâddhi, Pa', Bu, dhân kaulâ ajunan ka'dinto andi' taon sebagai orèng Islam, andi' taon. Napa taonna? Taon Hijri. Taon Hijri. Neng Indonesia bâdâ taonna orèng, coma èangghuy sebagai tahun nasional. Dibuatlah tahun itu tahun administrasi di negara Indonesia, èkoca' taon Masehi. Dhâddhi, neng Indonesia bânnya' taon, coma yang paling dikenal taon Masehi dan taon Hijriyah. Mangkèn dhân kaulâ ajunan maso' ka taon baru Hijriyah. Masehi ampon lastarè. Masehi ka'dinto dhâri Januari sampè' Desember. Ibaratkan baju, kalambhi, kalambhina abâ' anèka Hijriyah, kalambhina orèng laèn nèka Masehi. Ibu mon ètanya'aghi, lebbi paham ka'emma kalambhina dhibi' napa kalambhina orèng? Nah, lebbi paham ka'emma kalambhina dhibi' napa kalambhina orèng? Mon orèng ngangghuy kalambhi, palèng taona ya ngangghuy malolo. Mungkin ta' tao jhâ' ollèna ngènjhâm, mungkin ta' tao jhâ' ollèna kreditan, ta' tao. Tapè mon kalambhina dhibi', ta' tao jhâ' la ta' sassa ollè 5 arè. Tao jhâ' rèng non dhibi'in, tao jhâ' kancèngnga nèka dâ-bidâ, kèmpolanè totop. Tao jhâ' sakadhâng ngènjhâm ka alè'èn, ka kaka'an. Anapa? Kalambhina dhibi'. Berarti kalambhina dhibi' bân kalambhina orèng lebbi paham bân lebbi tao kalambhina. Mangkèn ètanya'aghina kalambhina orèng sè èkoca' taon Masehi. Torè bâca dâri adâ', dâri Januari sampè' Desember. Paceppet. Pertama, Januari. 100%. Sekali tarik nafas, Januari ka Desember marè. Luar biasa. Kalambhina orèng la enca'an taowan kalambhina. Dhâddhi, mon kalambhina orèng laèn Januari ka Desember satu kali tarik nafas, mon kalambhina dhibi' dâri Muharram ka Dzulhijjah nèka saparo kali napas. Torè, buktèna. Muharram. Bah, ca'an kalambhina dhibi' lebbi tao. Torè, torè, paserius, paserius. Bu kaulâ dâri Jember nèka. Torè, torè. Muharram, Safar. Ara, ara. Ara, padahal kalambhina dhibi'. Ghulâ pernah bâdâ è Malaysia, yu. Asakola sambi ngajhâr. È ka'dissa' dân ghulâ andi' roma bersebelahan dengan TK. TK nèka bân arè sabellunna dimulai diajarkan mengenal tahun Hijriah, bulan-bulannya. Karena na'-kana' kènè' nèka senneng anyanyi, dan di Malaysia itu kemudian bahasa Inggris yang jadi bahasa pengantar, maka èajhâri kaangghuy ngafallaghi bulan-bulan dalam tahun Hijriah. Karena semma' bân romana ghulâ, ghulâ bân arè ngèdhing, dhâghâr afal. Muharram, Safar, Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Dzismanin Islam, Jumadil Ula, Jumadil Ukhra, Rajab and Sya'ban, Ramadan, Ramadan, Ramadan and Syawal, Dzulqa'dah and Dzulhijjah, Dzismanin Islam. Ghulâ dhâghâr afal. Palèman lambâ' ka compo', ghân dâpa' ka Sorbhâjâ, ternyata è Sorbhâjâ bâdâ sè tao lagu nga' nèka, yu. Tapè èdhing-kèdhingngaghi, ternyata ta' persis bân sè èbâca, lagu bân nadana coma sè padâ. Dhâddhi, mon sè ghellâ', "Ramadan, Ramadan," dâpa' ka Sorbhâjâ ghulâ ngèdhing, "Èwa pèyè', èwa pèyè', èwa pèyè'." Jhâghung, Pak. Mapa dhâddhi èwa pèyè', can ghulâ. Coma mon èkèr-pèkkèr ta' ghi' rèng mengo', rèng mengo'. Apal kèya kèng pas ngangghuy cara ca' Madhurâ ta' ghi'. Soro Sapar Molod Rasol. Lèn bulân Madhurâ, mandi wal mandil akhèr, Rejjeb bân Rebbâ. Lèn pasa, lèn pasa, lèn pasa bân sabâl. Takèpè' bân lèn rajâ. Ma' pas dhâddhi takèpè' ta' ghi'. Dhâri ka'emma jâ nèka. Ghulâ enga' ada bulan namanya Dzulqa'dah. Dhâbuna Ra Romi, Dzulqa'dah ka'dinto masuk kepada bagian Arba'atun Hurum. Sama statusnya dengan bulan Muharram, dimuliakan bi Allah. Dzulqa'dah nèka ada bainal aidain, ada di antara dua lebaran. Pertama, Idul Fitri nèka neng bulan Syawal. Nomer dua, Idul Adha nèka neng bulan Dzulhijjah. Nga' tengngana di sela-sela itu ada bulan namanya Dzulqa'dah. Sela itu berarti takèpè'. Ca'an rèng Jhâbâ èkoca' sela, karna rèng Jhâbâ èkoca' sello. Lèn apa? Sello. Menyela dua lebaran. Ca'an rèng Madhurâ bulân ella'. Coma sabâgiyân rèng Madhurâ bân rèng Jhâbâ anèka ngartè'è laèn. Bâdâ sabâgiyân rèng Jhâbâ ngartikan sello bukan ella', tapè diartikan sebagai singkatan sello sesellane bârâng olo. Dhâddhi neng bulân nèka, neng bulân Sello bânnya' kajhubâ'ân enca'an. Rèng Madhurâ ta' ngartè'è ella' sebagai bulân sella', tapè èartè'è takèpè'. Dhâddhi, jhârâng mon la maso' ka bulân takèpè' nèka melakukan hal-hal besar. Mangkadhâ ka Malaysia, mangkadhâ ka Bali, ella jhâ' mangkat satèya. Arapa? Dhâggi' ghun karo ollè lako malolo ta' ollè pèssè. Arapa? Bulânna jhubâ' apa? Takèpè'. Bâdâ napa bhunten nga' nèka? Mangkadhâ ka Bali padâ kèya aghâbâyâ roma, dhu, ella jhâ' abângon roma satèya, toko pahèssè tokar malolo. Arapa? Bulânna jhubâ' apa? Takèpè'. Mèsa'a mobil padâ, ella dhu ghun karo toko èssè kacelakaan. Arapa? Bulânna jhubâ' bahkan makabina ana' mon la maso' bulân takèpè' nèka jhârâng. Arapa? Bulânna jhubâ' padahal makabin ana' nèka, sajân takèpè'. Bâh, ma' cè' nyarèng. Sajân takèpè', sajân, sajân. Allahumma shalli ala Muhammad. Maka kemudian Muharram pertama sebagai bulan Arba'atun Hurum, nomor dua sebagai awal bulan tahun Hijriyah. Masalana mangkèn, semakin bertambahnya tahun, omor rajân kaulâ ajunan ka'dinto semakin ikut bertambah napa berkurang? Nè? Èolangè. 1446 bertambah 1447. Tahunnya bertambah. Semakin bertambah tahun, omorra panjhennengngan semakin bertambah napa berkurang? Nè? Bâdâ sè ngoca' berkurang, bâdâ sè ngoca' sè bhendher sè ka'emma? Sè ngoca' berkurang, sè bhendher sè berkurang, sè ngoca' bertambah, sè bhendher sè bertambah. Dhâddhi sè bhendher sè ka'emma? Sè berkurang, ca'an sè berkurang. Dhâddhi mon berkurang sè nèka ghi, Yu, andi' ana' èentarè, "Arè ana'na sapa, Yu?" "Ana'na engko'." "Omor bârâmpa?" "10." Ollè sataon dâteng polè. "Arè ana'na bâ'na, yâ?" "Iyâ." "Omor bârâmpa satèya?" "Iyâ kan berkurang, karè sanga'." Sè nèka. Sè èkoca' berkurang nèka kenapa? Karena ternyata waktu hidup yang diberikan oleh Allah itu bersifat absolut, tidak akan pernah berubah. "La yasta'khiruna sa'atan wa la yastaqdimun." Tidak akan pernah maju mundur meskipun sedetik pun. La bâgina matè, parappa'na ngakan, ngompa' ghi' ta' marè, pola pas mèkkèr malaèkat, "Dhu, ella jhâ' cabut satèya, wa' ghi' ngompa'a nèser, dinah pamarè ghâllu akaèl." Tadâ', non. Mon la bâgina matè, matè. Tabâligghâ, mon bânnè bâgina matè, iyâ ta' matè. Kan bâdâ orèng sakè' sara ta' ghi. Anyabâ pon la malarat. Ca'na rèng ghento anyabâna Sennèn Kemmès. Kowa. Orèng nyapot la ta' maso' kabbhi, karo kasorang sè maso' ka dâlem. Dâ' remma, Yu, sè sakè'? Kalè, kalè la, kalè. La cè' saran. Kan bâdâ sè nèka. Oh, bâdâ pa'-bapa' dhingghâna, bu, sakè' sara, sè nyongngo' pon la tadâ' bângal maso' kabbhi ngabâssaghi, dhu la para' padâ. Dâ' remma katowan sè sakè', adâ' la kalè, kalè, kalè. Karna bânnè bâgina matè, enten ollè samènggu ko' roko'an polè. "La yasta'khiruna sa'atan wa la yastaqdimun." Maka kemudian, mon la bâgina matè, non, iyâ tè'-dântè'. La, lagghu' panjhennengngan pas ngoca', "Bâh, malemma ghi' acaramah." Rèya matè, rè. Sè èkatako' kan ghulâ ngoca', "Oh, malemma ghi' ngèdingngaghi tang pangajiyân." Empèyan. Maka kemudian matè nèka ta' osa katako'. Tapè matè nèka kodhu kaènga'è, mon tako' matè dhâddhi panyakèt, mon enga' matè dhâddhi obat. Kan mangkana dhâbuna Kanjeng Nabi, "Aktsiru dzikra hadzimil ladzat." Sering-seringlah, perbanyaklah ingat kepada pemutus kelezatan. Napa? Matè. Bânnè tako' ka matè. Enga' ka matè. Karna mon enga' ka matè, anèka bhâkal dâteng ajhi sè èkoca' ajhiyân mompong, mompong ghi' ta' matè. Dhâddhi bânnya' kabhâghusân. Pon. "La yasta'khiruna sa'atan wa la yastaqdimun." Berarti semakin bertambahnya tahun, ternyata umur kita semakin berkurang. Mon bi' Allah èberri' 50 taon, omorra èberri' 50 taon. Lahir omor sataon, sè 50 karè sanapa? 49. Mon omor 10? Mon omor 30? Mon omor 40? Mon omor 49? Mon omor 49, 11 bulân 29 arè? Iyâ, lagghu' jâ' pon. Artèna pagghun dâpa', sehingga ada yang mengatakan hakikatnya orang itu hidup menuju kuburan masing-masing, coma ghi' nyèpper ghâllu, nyèpper ka pondhuk mondhuk, nyèpper akaluwarga pon akaluwarga, nyèpper alako alako, tapi akhirnya semakin mendekati kuburan masing-masing. Dhâddhi, èstona muhasabah diri dalam menyambut tahun baru Islam ka'dinto menjadi penting, karena sadhâjâ berarti semakin tahun bertambah, hakekatta kematian berarti semakin mendekati dân kaulâ ajunan. Panjhennengngan mangkèn mon ètanya'aghi terro matèya napa enten? Nè? Bhunten nèka, berarti terro odi'â terros. Nè? Enten. Bâdâ rem. Terro matèya? Bhunten. Berarti mon ta' terro matèya, terro odi'â terros. Bhunten. Iyâ, sè bhender sè ka'emma. Pon èbâligghâ. Panjhennengngan terro odi'â terros? Bhunten. Berarti terro matèya? Bâ terro adâ' remma apa? Nah? Artèna urusan matè bânnè urusanna manossa. Urusan matè nèka urusanna Allah. Manossa mempersiapkan kaangghuy nalèkana matè, nèka matè husnul khotimah. Amin, Allahumma. Dâ' remma carana matè kaangghuy husnul khotimah? Biasakan diri dengan kebaikan. Contoh, termasuk membiasakan hadir dâ' ka majelis Sholawat Nusantara. Anapa? Karena Allah, dhâbuna Kanjeng Nabi, akan mengantarkan kebiasaan itu kepada akhir hayat seseorang. Bâdâ dhâbu, "An-nasu yamutu ala ma asya." Orèng matè nèka tergantung kebiasaanna. Mon biyasa abhâjâng, matèna abhâjâng. Biyasa ngajhi, matèna ngajhi. Maskèna ta' matè parappa'an abhâjâng, ta' matè parappa'an ngajhi, insyaallah husnul khotimah, polana biyasa abhâjâng, mon biyasa ngèco', insyaallah matèna èpor-por orèng. Mon biyasa mabu', insyaallah matèna overdosis. Maskèna ta' matè èpor-por, ta' matè overdosis, naudzubillah. Bisa su'ul khotimah, arapa lakona jhubâ'. Maka kemudian biasakan diri berbuat kebaikan, karena ca'an sè ghellâ', matè nèka ta' karè maju, matè nèka ta' karè mundur. Harapannya, di mana pun kita berada, bi' Allah ècabut ajal, maka kemudian dalam keadaan ibadah. Bâdâ carèta sanèka, yu. Bâdâ orèng soghi, soghi. Binèna tello'. Binèna tello'. È bâkto para' matèya, sè lakè' nèka ta-mènta. Èkandhâ' iyâ rèng matèya tèngghi. Ma' entar ka rèng matèya, sampèyan mon sakè' ghighi, sakè' cèthak kan la ta' nyaman èkèdingngaghi sowarana. Adâ! Adâ! Padahal ghun karo sakè' ghighi. Jhâ' nèka para' matèya, yu. Èkowa. Jhâ' mènta apa ra kaka' rè ca'an binè sè towa. Akor, yo, jhâ' rèng la para' matè, yâ, ta' dâjâ padâ ta' mèlowa, ca'. Mon ghi' asalla tokar malolo. Apra ka' towan rèya. Dhi-budhina bi' sè towa enga', "Oh, ka' towan rè biyasana atasbih, ngangghuy tasbih kaoka." Èkala' tasbih kaoka èbâghi, èkèpattaghi. Bingong-bingong sè towa ngolok sè ngodâ, "Iyâ, Lè', iyâ, Lè', mara kènga'è. Biyasana dâ' remma bân bâ'ân, Lè', iyâ." Èkènga'è bi' sè nomer duwâ', "Oh iyâ, ka' towan rè biyasa aroko' Ji Samsu, yu." Èsabâ' Ji Samsu tanangnga, èkèpattaghi polè. Binè sè nomer tello', mahasiswi semester 2, yu, raddhin. Sèmok kabbhi bâdâ. Dâteng, "Dhuli, Lè', enna', Lè'," èolok. "Biyasa arapa bân bâ'ân, Lè'?" "Yâ, Lè', ka' towan para' matè, yâ, Lè'." Bi' mahasiswi mèsem, èbukka' kancèngnga. Èpangolpa, ètalpè'aghi, matè. Mara biyasa dâ' remma jârèya. Enten, nèka ghulâ aghâbây, bâi-ghâbây. Bânnè ongghuwân. Coma ghulâ ingin menggambarkan bahwa apapun yang menjadi kebiasaan kita, kebiasaan itu akan mengantarkan kepada kematian kita. Bhâghus kebiasaanna, insyaallah bhâghus matèna. Jhubâ' kebiasaanna, naudzubillah, bhâkal jhubâ' matèna. Enga' jhâ' kènga'è sè nalpè' malolo, empi. Dhâggi' molè sambi ngèr-sengngèran, "Apa, kana'?" "Enjâ' mon kèyaè rowa." "Arapa?" "Nalpè' ca'na nèko." Empon jhâ' kènga'è jhânèka. Dhâddhi, sadhâjâ nèka bhâkal matèya, tèngghi. Sehingga muhasabah kita bahwa menyambut Muharram nèka semakin bertambahnya tahun, ternyata semakin bertambah dekat ajal kematian dâ' ka dhân kaulâ ajunan. Ca'na sè ghellâ', coma mon ètanya'aghi matèya, enjâ', berarti odi'â terros, enjâ'. Ètanya'aghi terro odi'â terros, enjâ', berarti terro matèya, enjâ' kèya. Tapè mon èkèr-pèkkèr, tèngghi, yu, memang èngghi, orèng nèka ta' endâ' odi' terros, napa polè sampè' 500 taon. Ghân 70, 80 nèka odi' la ta' patè nyaman. Anapa bi' na' poto la ègir-gigiri malolo? Dâmma aramba jârèya kowa, mala jhâlân malolo kadhibi'. Abâk-rembâk bân ana'na, "Rè, la neng-enneng ra bârâ urusan na'-kana' ngodâ rèya ko. Mon bâ'na katon du-tèdung ra dâ' essa ka langghâr wae ko. Kabhuko' sarongnga jârèya ko." Ta' nyaman kèya, no. Ajhâlân la ta' patè nyaman. Èkowa. Ghu ta' mon ghi' omor 30 taon, dhunnya nèka lèbâr. Rombongan ka Madhurâ, Wali Songo, mayu, ka Bali, mayu, Malaysia, mayu. Lèbâr dhunnya, no. Tapè mon la omor 90 ka attas, copè' dhunnyana. Dâri kasor, jeddhing, dâpor. Kasor polè, jeddhing, dâpor, kasor polè, terros lèng-lèng-lèng jârèya. Makè andi' roma tingkat la ta' bisa naè'. Ajârèya sè kasombongnga, kanca la tadâ' kabbhi. Dhu, ta' nyaman kèya wa towa ghâllu. Berarti matè ètanya'aghi endâ' ta' endâ', odi' ètanya'aghi odi' terros endâ' ta' endâ' kèya. Artèna napa? Sè jelas dhân kaulâ ajunan kodhu paènga' bahwa sadhâjâ orèng nèka bhâkal matè. Tadâ' sè odi' terros, bahkan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nèka jhughân sè sèdhâ. Kan mangkana odi'in dhân kaulâ ajunan ka'dinto sebagai ujian yang kemudian dipertanggungjawabkan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ghulâ enga' satu lagu namana Wali Band, mon ta' sala. Wahai manusia, jangan engkau tertipu daya oleh dunia yang fana. Sebagai ujian bagi kita, dunia sementara, akhirat selama-lamanya. Orang kaya mati, orang miskin raja-raja rakyat biasa matè kabbhi. Pak RT. Ma' cè' nyarèngnga pola pegghel ka Pak RT. Matè kabbhi, Pak RW. Matè kabbhi, presiden, bupati, Pak Kades. Matè kabbhi, kiyaè. Sèdhek, sèdhek. Jhâ' ngoca' matè, cangkolang. Semua pergi menghadap Ilahi. Dunia yang dicari tiada yang berarti. Aku tondu, Pak. Allahumma shalli ala Muhammad. Maka kemudian sebelumnya matè, yuk kita biasakan diri. Pertama, momentum tahun baru Islam jadikan momentum muhasabah. Yang kedua adalah membiasakan diri dalam kehidupan kita dengan amalan-amalan ibadah, sehingga di mana pun, kapan pun, dan dalam keadaan apa pun, nyabâ ècabât, nyabâ èpondhut sareng Allah, matè dâlem kabâdâ'ân husnul khotimah. Amin, Allahumma. Dhâ-tandhâna rèng husnul khotimah, anèka mon bâdâ sè matè, èsèyarraghi, anèka nangès kabbhi. Insyaallah husnul khotimah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ampon sèdhâ mangkèn. Pak, sapa la toko, wah, bâdâ ongghu, wah, matè ongghu. Pak Tana bin Bu Tana, misalkan. Arè mangkèn, samangkèn jhughân kan bâdâ sè ènḍâ'aghi, Bu. Pas bâdâ rèng ngèdhing, "Ya Allah, innalillahi wa inna ilaihi raji'un." Dhu, ma' la matè, kana'. Pas sapa polè sè èghâbâyâ pabhuruwân? Dhu, ka, pas sapa sè ngèssèna Majelis Nusantara? Wonten. Adhu, nangès kabbhi orèng, berarti lakona bhâghus ini. Tapè mon èomommaghi, "Innalillahi wa inna ilaihi raji'un," ampon adhingghâl dhunnya mangkèn, Pak Tana. Pas orèng, "Alhamdulillah, aman mèngo' mon satèya. Tadâ' bhârâng èlang mon satèya." Ah, jârèya berarti karè mèlè panjhennengngan. Maka kaangghuy mèlè husnul khotimah, di antarana menyibukkan diri dengan amalan ibadah. Pon, jadikan muhasabah diri dalam menyambut Muharram. Yang seterusnya, Muharram ka'dinto bulan yang di dalamnya ada Muharram, ada Asyura. Tanggal 10 dalam Muharram, ka'dinto hari yang di dalamnya ada perintah puasa. Luar biasa sekali Asyura ka'dinto, dhimèn sabellunna Ramadan, bâdâ kawâjibhân puasa wajib. Saèngghâ Asyura dhân kaulâ ajunan apasa sangat dianjurkan. Èdhâbuwâghi ghellâ', neng Asyura ka'dinto bânnya' kadhâddhiyân-kadhâddhiyân sè lowar biyasa. Termasuk salameddhâ Nabi Musa dhâri Fir'aun, sekaligus Fir'aun ètengghelammaghi sareng Allah dâ' ka tasè', nèka neng 10 Muharram. Bârâssa Nabi Yakub dhâri loka-lokana 10 Muharram. Dikeluarkannya Nabi Yunus dari perut ikan 10 Muharram. Diterimanya taubat. Pasèra? Taubat Nabi Adam anèka jhughân neng 10 Muharram. Nèka bânnya' kemudian kejadian-kejadian al-anbiya, para nabi yang terjadi di Asyura, maka kemudian Asyura ka'dinto bagian daripada hal yang menjadikan Muharram menjadi mulia. Dan kaulâ ingin menyampaikan satu hal, bahwa Nabi Adam ka'dinto ketika termakan bujuk rayuan iblis yang kemudian mengikuti caranya, meskipun bujuk rayuan iblis ka'dinto melalui dari jalan ibadah. Dhâddhi iblis nèka ngoca', Nun, ka Nabi Adam, "Dam, empèyan terro dhâddhiyâ malaèkat enten, mon ghun koro manossa malolo ta' patè molja, Dam." "Bâ, èngghi, sèra sè ta' terro? Empèyan terro kekal enten neng sowarghâ?" "Ngghi terro, sapa sè ta' terro jhâ' neng sowarghâ nyaman kabbhi." "Bâdâ saraddhâ, Dam." Apa, Blis? Ka'issa' bâdâ kan-bungkan, ka'issa' kakan buwâna, nyamana kholdi. Dhu, ta' mungkin, karna bi' Allah ta' èbâghi ma'-semma'. Maka kemudian Iblis nèka ngoca', "Billahi nèka, Dhem." Ngangghuy nyama Allah, saèngghâ alasna Nabbhi Adam ketika ditanya, "Ma' bângal, Dam, jhâ' la ta' èbâghi ma'-semma' ka buwâ kholdi?" Abdhina yakin polana Iblis ka'dinto ngèbâ asma ajunan, ya Allah. Dhâddhi, mon bâdâ orèng nèpowa orèng, mon bâdâ orèng co-ngocowa orèng, sompana aghrudhu, berarti ngènjhâma, yu, bârâmpa, bârâmpa arè saarè. Billahi, rè saarè. Berarti, kaulâ ta' ngoca' Iblis, embiyan sè ngoca'. Mangkèn bânnya' sompa dhu'-ghurudhu'. Wuh, bu ta' mon ghi' ngènjhâma ta' èghi. Ngènjhâma pèssè. Ngolok salam teghâr tekeddhut. "Assalamualaikum." Dhu, mon ghi' ngènjhâma. Dhing la èberri' bârâmpa arè, yu. Enjâ' sakejjhâ', yu. Bârâmpa arè, saarè. Ternyata dhâddhi sataon, yu. Bâdâ napa enten? Maka kemudian napa sè terjadi? Bi' Allah èpatoron ka bhumè, atobhât Nabbhi Adam. Bânnè niyat ma'siyat, bhunten, kèng bi' Iblis. Kemudian dibujuk rayu dengan cara-cara yang indah. Maka kemudian toron, atobhât, "Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Atobhât asojud. Nèka ta' ètarèma sareng Allah. Sampè' bilâ? 300 taon. Dhâbuna Ibnu Umar, ka'dinto nalèkana èpatoron Nabbhi Adam sareng Sayyidah Hawa. Dhâbuna Ibnu Umar, Nabbhi Adam èsabâ' neng Sofa, Sayyidah Hawa èsabâ' neng Marwa. Dhâbuna Ibnu Abbas, Nabbhi Adam èsabâ' neng India, kemudian Sayyidah Hawa èsabâ' neng Judda. Jeddah, ca'na rèng kanto mangkèn. Akhirnya tapangghi neng Jabal Rahmah. Namun terlepas dari perbedaan-perbedaan itu, 300 taon Nabbhi Adam asojud, "Ya Allah, Rabbana zalamna anfusana," ila akhirih. Ta' ètarèma sareng Allah, tapè kemudian Nabbhi Adam mator, "Ya Allah, ya Allah, manabi abdhuna atobhât dâ' ajunan, ngèbâ asma Muhammad, bâ' ètarèma'a tobhâddhâ dân kaulâ." Èparèksanè sareng Allah. Bânnè Allah ka'dinto ta' tao, tao. Tapè ngajhâri dâ' dân kaulâ ajunan mon ta' tao soro atanya. Tanya'aghi bi' Allah, "Tao dâri sapa bâ'na, Dam, Muhammad jârèya?" Èjâwâb sareng Nabbhi Adam, "Ya Allah, abdhina nalèkana èghâbây sareng ajunan, abdhina mella' ngatèla tiyang bertuliskan La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." Tiyang aras sèttongnga padâ bhâi, "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." Ternyata sadhâjâ tiyangnga aras bertuliskan "La ilaha illallah." Abdhina yakin Muhammad ka'dinto bânnè orèng sembarangan. Napa dhâbuna Allah? "Iyâ, Dam, bâ'na bhendher, Muhammad jârèya tang kakasè." Maka kemudian èsapora lèbât tawassul bismi Muhammadin, 300 taon buru ètarèma. Artèna jhân kaulâ ajunan mon adu'a ka Allah, napa polè kaangghuy mènta sapora dâ' ka Allah, jhâ' loppaè kaangghuy membacakan sholawat dalam du'ana jhân kaulâ ajunan, karna sholawat ka'dinto mempermudah ètarèmana permohonan. Saèngghâ Nabbhi Adam, "Ya Rabba Makkah was Safa bi Muhammadin, ighfir lana ya sami'an li du'ana." Maka buru ètarèma. Nèka kemudian mangkèn sareng grup Sholawat Nusantara biasa dinyanyikan dalam bentuk syi'iran, padahal itu bagian juga daripada doa Nabi Adam yang kalau kita baca juga sedang berdoa sebagaimana Nabi Adam kepada Allah. Ya Rabba Makkata was Safa bi Muhammadin, ighfir lana ya sami'an li du'ana ya Rabba Makkata محمد اغفر لنا يا سامعا لدعانا. ورعى اهتمام لجيرة حلوا به وانشد فؤاد ضاع في ذاك الغنى. واقرأ سلام أخيله عني وصف ما حل بي بعد البعاد من الضنايا. يا رب ما قد وصفا بمحمد اغفر لنا يا سامعا لدعانا. واستعطف الأحباب كيما يعطفوا فهم هم أهل المكارم والثنا. واسألهم بالله أن لا يقطعوا حبل المحب المشتهى وإن جنا. يا رب ما قد وصفا بمحمد اغفر لنا يا سامعا لدعانا. Para bapak, para ibu, inti dari pengajian malem mangkèn, harapannya ka'dinto son ta' acuek. Harapannya, dhân kaulâ ajunan, sisa umur yang masih ada bisa diisi dengan amalan-amalan kebaikan, sehingga kita mendapatkan kebahagiaan hidup è dhunnya kantos akhirat. Amin, Allahumma amin. Al-Fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim. Saka'dinto pamator, samoghâ dhâddhi èlmo sè barokah. Amin. Ihdinas siratal mustaqim. Tsummassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.